Kami di debata na sumurong siyan sa loob na rohan. Imana mga ramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hata di debata di pertanyaan ta di minggu parjolo dum cerita di son. Di enek do sian sada Musa dulu ayat sada saha odipitu. Sada Musa dulu ayat sada saha odipitu didok alai uluk donau bisuk sian nasa na menggulmi dilada akan najinadihon ni debata Jahoba. Jadi didok mamadok boru-borui atahe tongodo didok debata naso jadi panganan muna sian salu au akan ada porlakon dungin na boru-borui mamadok uloki jadi do panganan nami sian parpue ni hau akan ada porlakon alayang go sian parpue ni hau na di parsitongan di porlaki didok debatado unang pangak kamu sian ni jala unang menjamah hamu asal unang mate hamu dungin na uloki mamadok boru-borui dang na tutu hamu mate alay di boto debatado sadari di pangak kamu siani tonggoro mamata muna gabedos son debata hamu uboto nading gandok naroa dungi sai di panuk noti buru-burui maparkue di hawi dibayar dengan na pangano jala pia matana marnida jala tau manungkul roha tu apistara kawi jadi diputik konsian parkue nai jala di pangan di lehom mah doho tu sinoduk nasiani gabe di pangan dungi tonggor mah mata nasida na dua di boto mah namar saimara nasida gabe di somoti mah bulung ni hawara bain sabuk nasida itu saatna akadamang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus kiado tarajaha au sada buku ilustrasi cara ni hal Afrika manakut herek tak botol to herek bodak monyet jadi cara ni hal Afrika menangkap monyet asa boy tak kupon na hereki iko para diom ni parburuido sa dalam jelo dungi di paruar masude isi di labuon hutma di bain lubangna muat kola tangan ni hereki masuk di bagian mamusi akka kacang-kacang goreng di bagasan labui asa agur anggon ni hereki sendadau beto terasa dungi di kak malabui di hau ujungna penasaran mah hereki jala tertarik marohana naing buaton na alangon na kacangi di pamasuk matanganna jala berusaha mama buah kacangi siat duru nak keningat tiki kosong tangannya siat do alai tung sai di golom akka kacangi dan ngolom musai paduahon ujungna gak beda siat be dan ngolom ibana paduah kacangi saya naik paksaun na do buaton na ruton na langsung lima terus tangan naik loh lagu ida kue keluar ido banda murah takupon hereki sasitongna hereki ido murana menjerak hereki sadiri do na menjerak diri na sadiri ala dirakusna gabe da mole dua on kacangi di golong-golong di bagasane jadi tapok mah langsung ido mula didosai mardosa coba dipakai simbolis do dalam nasarupa lah menjerat col mana para joloi ima si hawa do adam na para joloi para sino tunai saya diuji simbolis do asaulo jol mengejar akka hamorau na di portidio niandunga saya di do debata akka suasuanan na di porlakon jadi do panganommu alai hau parbinotuan na dengga do naroa na di tonga-tonga ni porlakon na so jadi panganom di boto na sida duit tangkas alai gabiolo say manginongi rohatta
buatok tado hamorao ni portibio para dala diepe. Gumogo si patah husik-husik di sibolis. Lahu manegai hukumat tado debata. Seolah-olah nunga boy saluhunay na menjamin mga leolas ni rohata. Saleleng sa ita golom-golom akka hamorao ni portibion dangolo hita paluao lasongoni matong hita say di perbudak akka hamorao ni portibion pakeon di sibolis pangototo ima hita laos gabe si paimo mau dihita. Janganlah kamu mengasihi dunia dan apa yang ada di dalamnya. Unang mahaholongi hamu portibion nang akan na di bagasan na anggo dihaholongi hala portibion dan di bagasan ibana holong ni roha niamai. Ini na di Sada Yohanes 2:5. Ainasa na di portibion ima lomo-lomo ni roha ni daging giok-giok ni roha ni mata dohon na manenga-nengahon sinadoman dada siang amai anggoi tung siang portibion do. Jalan nalau salku do portibio rap do na pinar gagiok na alai namian ro di salim lelek na do na manglahon lomo ni roha di debata marhite podai di paimo tu hita asaunang mamura-mura olo hita di pauto sibolis labok-labok hatana labok pakuling di sibolisi hape tahina mangagolo cerbuk do pangalaku ido dak kata hata memang labok-labok hata di minggu di sini-sini hata di coba wa masada apa di coba nang peso tabegi so dia suara di muluk suara sibolis nama dok hatana tu si hawa alai si yang isi di padohani boy dua tu satta malo ni sibolisi lahu manggoda di bagasan halap pohon pasahaton hatanai malo jalalabok hatana mabadak sadar si hawa ya hatan sibolisi Suhardo sian nani dok di debata debata madok jadi do panganong musian nasahau di bagasa korlakor ape sibolisi madok ata heto modo di dok debata naso jadi panganong muna sian salu au akan ada korlakor dak sude hata ni namalo jala hata nalabok gabe hasitongan dak sude hata nalabok na mangototoi ala godam do hata nalabok gabe pangototoi ate dak sude hata nalabok nagabe haluau ingat hata duon di sibolis do mabaisa di buku ibadah dalam manai rohani jol mamagula suko di rohani debata gabe mada buma jol mai tudus nunga torop akan amago ala ni hata nalamot adong do jol mana tertipu marhite hipnotis tu komai marhite isi ni WA SMS nama dok ngamonang undian nomor sekian HP gabe ditak ke sude sinamokna adong penipuan marhite nomor baga-bagaho karejo marhite dana BPJS marhite dana pulsa gaji nagodam HP ujungna di gadis umen trafficking mana gabe parkarejo na susuman unang beolo hita somo sihawan na taratait alani halabon di suara ni sibolis ujungna gabe doho keluarga na taratait unang somo sihawan na numayngok kita murah-murah di ela porotinion gabe takut polisi nang amatana takut polisi dan keluargana sudah susah mate marsai sudah saya di panonoti buru-buru ima pargue di hawi di butik kon siap pargue de jalan di pangan labok padohani Victor diulu ibana tong ujungna gawe mardosa ibana doma rohana somone siap colma kita. Dan adong nian sakani boru-boru mamulahoni alai molo
butik kom maparbue ni hawi ipahangan dah kola sa di leho tu amat kana dungi di butik kon sia-sia pareo do mulana dungi tu si malolong dungi tu si mangido dungi tu si makudak apalagi nuai mamikiri hasang apa do mamikiri harta di portibio so dia tong dek kadusay unang sangan yang taleo si pareota tu si bolis ay tainon na si malokta dungi taiton na nang si mangidota lao mabuat na sopato buato do mangakon na sopato pangano dohot kata na asing unang sangan nileho kesempatan ay gabi mangararati ng lawan si bolis rohahom makka na narkoban maimon dileho kesempatan ay kami mangararati mula na yung holan na macuba-cuba do didayotik ujung na lam gadda lam martibura ujung na gabi terikat dan boy madua biasa dan ko beiban songo dino ang aka na poso bulong na mardongan nate parjolo sian pakilok di mata do na paduahon sian ata na patuluhon by phone, SMS, by WA, Instagram. HP dungi itu na hulog. Ujung na merasa bersalah dengan sidang yang biasa, lama tu penginawa. Ujung na kok 2 bulan naik, itu merdeka pamatang, sojolo merasa otak. MBA. Bermanon na. Berengot di bulana hola sautik do korupsi, otik go. Otik do buat, otik do takko mangarupa. Nang pede rohata sepele do di bulana, alain go taului gabe susah do golutta barbaronna. Palalala ponna do hita marhite hata nalalamot, hira na tabu satokin hilalaon, alai di ujung na marjia mahita. Dileo madoho tu sinodukna siani gabe doho masuk di keluarga na marsako-sako. Molonung nga sanga taunoi si bolis taitong na dohita asa tatugi odongatta. Gabe dileho tu si Adam di pangam may hapeta Castro ni boto na sida na dua na sojani panganon parbuhe di hawoteng. Adong mana madok ya si Hawa na mabay si Hawa do nambay si Adam mardosa. Masih bali-bali rate. Baru si Hawa madok kon buru-buru ido. Si Adam madok. Ya roh, si Hawa mandok ulu kido. HP ujung nagabe marsi bali-balia gabe lam tabba marbadai terjadi perpecahan. Marsalisi mataringot tu si bociri di dosai. Manang si Adam, manang si Hawa, manang na ulu kipe toluca do uhuman di debatanas. Lapatan na ulok si Hawa si Adam rak mardosa mabain diuhum dewata nasida tunjorbuk dosa nasida ay pinter mararat mana terjadi akadamang day nang nani holongan di bagasan molong nga masa sudah keluarga ona bila na di Puncaki hotel na di Medani showroom mobil do pabrik na di Batami jualon na namay lelamon na namay epeng na masuk do itu kas negara kata-kata amang si matua nolak mobil na leoni hasil korupsi doi sotung leas rohamar nida awe lamon taon gabe molo gabe masuk penjara alani kita kana persea sotung sanga tauloi ela di sibolis gay mardosa hita ay taiton na mamuse hita mangulahon manogihon jolma sadohot na sida mardosa hotumolo hita dipakai sibolisi mangela jolma mangulahon na maralo turomo ni rohani debata isarana tadok tuhala to emak anggo saotik do anggo sasahali do somar minggu dak pola mahuai padala di maju hita mingguan buat maju otik minggu na Roma kita minggu pe muse udu tu si sotu molo hita diela halak mangulahon na maralo
Tuhan tadi debata nungata boto salah manaku alai saya ditunggu doa kita gak beta ului nungata boto salah mandok nata semani alai hola dimusi doa kita saya di baju juju kita kapato tajumolo joro hatta tunadenggan manak naroa do pangalaman maratua macol mana soolo sahudula do akaparja do akapangarehe molo tuppe humato parutungan na jala hulmabok hatana molo sombara tu hata de batata tulak mai takas uria di tuhata turbugon pai ngoto tuhita na mangula do satu sadario simbolisi mangelaila jolma mangulahon na maralo tu hata de bata jot lamot hatana hape hamagoa do ujungna sotung itor tinggil hita tu hata na somoni unang madabun tatu dosa alai molo tusanga hita mardosa torpok pertanyaan mana pai ngotok kita asa tato poti dosata nunga dileho debata anak Tuhan Yesus Kristus bahen asesaan ni dosata alani tau kuhom mak sude pangalo seotai dia do pada debata unang be saya tadok dati mardosa minggu ta sadari madok unang taleai to di porbadia molo nunga tajalo hasesani dosa nunga tajalo haluau nasia Tuhan Yesus alai saya tidak dati ku semar dosa ise madohono di kita disi nama ngaleai to di porbadia de nunga dalu simbolis nunga monang Tuhan ta alani taului ma panugunuguan di to di porbadia na pahotok kita di hamamonang ni Tuhan ta Yesus Kristus maralo dosa nang